Azul. Ass-akini bɣiɣ ad wen-id-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ i d-ɣriɣ di internet, i d-yewwin ɣef tuṣṣra. Tuṣṣra, d acu i d tuṣṣra? Lmeɛna-s, ad yeɣleḍ yiwen, ur tfeḍḍḥeḍ ara. Ad yeɣleḍ, imahat par ignorance, ur yefhim ara. Ad yeɣleḍ parce que ur yettuṛebba ara. Ad yeɣleḍ parce que ur yessin ara. Aṭas n leḥwayeǧ, ad yeɣleḍ yiwen. Tiswiɛin, axir ur tessefḍaḥeḍ ara, uya ad s-tiniḍ tɣelṭeḍ, ad tessekreḍ fell-as, ad tuqmeḍ. Donc, ilaq ad tessreḍ i axir. Taqsiṭ akka ara wen-id-awiɣ, ad ken-id-tessefhem belli la valeur-agi nesɛa-tt nekkni dagi i tmurt n Leqbayel, anda tudrin ttekkarent tteṣṣrent tiyiḍ, tteṣṣren ayla-nsen, bac akken ur tessamɣur ara le problème ma yella-d akkagi, aɛekkur neɣ kac ḥaǧa, ad ṣṣren, ad ɛeddin tlufa, umbeɛd kul yiwen ad iraǧeɛ ɣef yiman-is. Taqsiṭ ara akka ara wen-id-awiɣ, ufiɣ-tt-id di internet, vraiment teɛǧeb-iyi, tesɛa lmeɛna ɣef tuṣṣra, d acu i d la valeur tuṣṣra. Takini d yiwet n lakul tameqqrant i d-décidin ad xedmen tameɣra tameqqrant. Ɛerḍen-d akk imeqqranen d wid ur meqqren ara i iɛeddan di lakul-nni. U diɣenni wwin-d wid iɣaren dinna ad walin la réussite n wid iɛeddan yeɣran dinna di lakul-nni, ad walin ar wanda tessawaḍ la réussite, wa d imḍebber ameqqran, wa d imḍebber amecṭuḥ, wa yexdem takebbanit, wa yexdem snat, kul yiwen amek i yerbeḥ, iɛedda di lakul-nni. Donc, xedmen tameɣra tameqqrant, une grande cérémonie, une grande salle, plus ayen ad akk berra, lmuhim, d tameɣra tameqqrant. Gar-asen yella yiwen ilemẓi, neɣ terras akka, yewwi-d iman-is bien, yersa llebsa lɛali, iruḥ-d, ula d netta yesɛa takebbanit neɣ snat, iruḥ-d ad yeḥḍer, yettezmumug akkit, ibeddel iman-is akkagi, iwweḍ-d ar dinna, donc yettwali à gauche à droite, armi iwala yiwen ccix-ines ur yezmir ara ad t-yettu. Ur yezmir ara ad t-yettu ɣef yiwet teqsiṭ teḍra-d di lakul, iḥḍer-as. Alors, iruḥ ɣur-s, yewweḍ ɣur-s, isellem fell-as, amek i tettiliḍ, ma ça va, ça va, et cetera, et cetera. Yenna-yas, ma tecfiḍ fell-i? Dɣa ccix-nni iɛedda dinna, ccix d aqdim, ccix lɛali. Yenna-yas, wellah a mmi, ur cfiɣ ara fell-ak. Yenna-yas, acḥal n lesnin tura nekk ttumɣureɣ. Yenna-yas, ur cfiɣ ara fell-ak. Yenna-yas, ah, wa, ilaq ad tecfuḍ fell-i, normalement ad tecfuḍ fell-i. Lliɣ i lakul flan, anda teḍra yiwet n teqsiṭ. Yenna-yas, acu n teqsiṭ yeḍran? Yenna-yas, ma tecfiḍ, yiwen ubrid i lakul-nneɣ, di la classe-nneɣ. Yenna-yas, yella yiwen ukren-as yimdukal-is, yuker-as yiwen n yimdukal-is, yuker-as ssaɛa. Yenna-yas, alors yettru, arwet-iyi-d ssaɛa-inu, umbeɛd tesliḍ-as-id keččini, tjemɛeḍ-aɣ-id akk, tesbeddeḍ-aɣ daxel la classe, tenniḍ-aɣ-id, win i yukren ssaɛa-yagi, neɣ imahat teɣli-yas kan yerfed-itt, ad tt-id-yerr. Yenna-yas, ulac wi d-ihedṛen, donc teqqim ssaɛa-nni deg lǧib n win i tt-yukren. Yenna-yas, akken twalaḍ akkenni, yenna-yas, d acu i txedmeḍ? Tenniḍ-aɣ-id, ihi beddet akken ma tellam. Yenna-yas, ad tbeddem akk ar lḥiḍ, ad terrem akk udem-nwen ar lḥiḍ, u ad tɣelqem allen-nwen. Balak ad n-waliɣ yiwen yefteḥ-d allen-is. Yenna-yas, ad tbeddem akk ar lḥiḍ, ad n-ɛeddiɣ fell-awen, ad xeẓreɣ leǧwab-nwen, ma ufiɣ-d anda teqqel ssaɛa. Yenna-yas, nbedd akkit ar lḥiḍ, yenna-yas, umbeɛd tɛeddaḍ-d keččini, yenna-yas, tɛeddaḍ, kul yiwen tɛeddaḍ-d fell-as, armi d-tufiḍ ssaɛa-nni, teggareḍ afus-ik ar leǧyub akkit les élèves, armi tfukeḍ, Yenna-yas, tenniḍ-aɣ-id dewret-d tura, ndewwer-d, yenna-yas umbeɛd tenniḍ-d lliwet allen-nwen tura, llin allen-nsen akk les camarades-inu, lliɣ ula d nekki allen-iw. Yenna-yas umbeɛd tessekneḍ-d ssaɛa-nni, tenniḍ-d attah ufiɣ-tt. Atan ufiɣ-tt-id ssaɛa-nni. Ass-n ar tura i uqcic-agi-nni iwumi tettwaker, yenna-yas terriḍ-as-tt. Yenna-yas, lameɛna ur d-tenniḍ awal ɣef win i tt-yukren. Yenna-yas d ayen i yi-d-ɛeǧbeɣ. Yenna-yas tɛeǧbeɣ, ur d-tenniḍ ara anwi yukren ssaɛa-nni. Yenna-yas nekkini qqimeɣ d aɣbel. D aɣbel, axaṭer d nekk i yukren ssaɛa-nni. Yenna-yas d nekk i yukren ssaɛa-nni. Yenna-yas alors qqimeɣ, ṭṭfeɣ aɛebbuḍ-iw, xelɛeɣ, ad iyi-tfeḍḥeḍ, ad d-tiniḍ d nekk i yukren, ad uɣaleɣ d imekreḍ, et cetera. Yenna-yas kečč tessusmeḍ, tesserḍ-iyi, ur d-tenniḍ awal. Yenna-yas d acu, deg wass-nni ur ttqerribeɣ ɣer tukerḍa, ur ttqerribeɣ ɣer wayen n diri. Yenna-yas deg wass-nni leḥḥuɣ deg ubrid, suliɣ, xedmeɣ, ɣriɣ, kemmleɣ leqraya-w, suliɣ tikubbaniyin, xeddmeɣ, rebḥeɣ, meɛna ar ass-a mazal-itt teqsiṭ-nni tettezzi deg uqerruy-iw, axaṭer nniɣ-as keččini teẓriḍ-iyi ukreɣ ssaɛa-nni, teqqim-iyi akka dagi deg uḥelqum. Dɣa yenna-yas ccix-nni, yenna-yas wellah ar cfiɣ fell-as teqsiṭ-akini, d ṣṣeḥ. Yenna-yas wellah ar d ṣṣeḥ a mmi, ar cfiɣ fell-as, amek ssaɛa-nni yettwakren, umbeɛd rriɣ-as-tt i win imi tettwaker. Yenna-yas d acu kan ayen ur teẓriḍ ara keččini, c'est que keččini, kunwi mi tdewwerem akkit allen-nwen, tɣelqem allen-nwen, yenna-yas sɛeddayeɣ-d fell-awen. Yenna-yas ggareɣ ifassen-iw ar leǧyub-nwen, ami d-ufiɣ ssaɛa-nni kemmleɣ, xas akken ufiɣ-d ssaɛa, kemmleɣ ttxezzireɣ ɣer leǧyub nniḍen. Yenna-yas meɛna ula d nekki ɣelqeɣ allen-iw. Ur ẓriɣ ara anwi tt-yukren. Yenna-yas ula d nekk ur ẓriɣ ara belli d kečč i tt-yukren. Yenna-yas nekk kemmleɣ normal, fukeɣ-d, ur ẓriɣ ara belli d kečč i tt-yukren. Yenna-yas ɣef wayakini, ula d nekk ur bɣiɣ ara ad ẓreɣ anwi tt-yukren ssaɛa-nni, axaṭer ẓriɣ imahat d lɣelṭa kan iɣelṭ uqcic-nni i tt-yukren, neɣ iḍmeɛ-itt, ur ẓriɣ d acu, c'est une question d'éducation, yenna-yas diɣenni ad s-fkeɣ lfurṣa, ur yettḍur ara iman-is, ad iḥqer iman-is, neɣ ad t-ḥeqreɣ ula d nekkini, axaṭer ma ẓriɣ anwi tt-yukren, ad t-ttqeddireɣ s yir axezzur deg wass-nni. Yenna-yas ɣef wayakini, ula d nekki, imi ruḥeɣ nudaɣ akkit leǧwab-nwen, yenna-yas ula d nekkini, ur xezzareɣ ara, ur ẓriɣ ara anwa lǧib i ɣur d-kkseɣ ssaɛa-nni. Yeɛni taqsiṭ-akini, bac kan, bien sûr, mbeɛd msalamen, et cetera, winna yessefhem-as, winna yenna-yas-id, yenna-yas, donc teqqel, tuli l'amitié gar-asen, u diɣenni la valeur-nni n tuṣṣra tsellek aqcic-nni, xas yeɣleḍ yuker, lameɛna akken yettwaṣṣer, yeqqel ar zdat, iqeɛɛed, yeqqel imahat netta yettɛawan wiyiḍ, neɣ yetteṣṣer wiyiḍ, imi ara xedmen lɣelṭat. Donc, d taqsiṭ i d-ufiɣ di internet ɣef la valeur n tuṣṣra. Tiswiɛin ad yeɣleḍ yiwen, ṣṣrewt-tt. Ttwaliɣ dakini, nekkni dakini di Tizi Uzzu, tiswiɛin llan wid deg ufurgu, ad yeddu deg ufurgu, llan surtout imɣaren, imɣaren ttettun. Nekkini, cbiṭ Rebbi teḍra-yi-d yiwet teqsiṭ am takini. Ad iruḥ, ad yeddu deg ufurgu, imi ara yaweḍ anda ara yers, ad yers, ur yettxelliṣ ara bab ufurgu-nni. Donc, ama d lebɣi, ad tili tuṣṣra. Amek ara tili tuṣṣra? Ad yili yiwen yedda-d, iwala-t ur t-ixelleṣ ara, ad ixelleṣ yiwen deg umkan-is, ad s-ixelleṣ 3000. Ur ttɛeggiḍ ara fell-as, ur tt-iskaray ara, axaṭer amɣar-nni mahat yettu, ur yerra ara ddehn-is, voilà. C'est une forme n tuṣṣra, wagi wwiɣ-t-id d l'exemple, axaṭer nekki cfiɣ yiwen ubrid, icebba-d Rebbi. Ḥareɣ ass-nni ad awḍeɣ ɣer yiwen umkan, rseɣ-d ruḥeɣ, icba-d Rebbi rseɣ-d ruḥeɣ, ur xellṣeɣ ara, icba-d Rebbi bab ufurgu-nni, bab ufurgu-nni ur yebɣi ara ad tt-isker fell-i, yenna-yas eǧǧ-it ɣelli-t. Donc tezmer teḍra-yi-d fell-i. Ur cfiɣ ara, yeɛni, ur ẓriɣ ma xellṣeɣ-t neɣ xaṭi, mais ça peut arriver, hein. Ula d nekki, ça peut m'arriver, akken ça peut vous arriver akkit, surtout leɛbad meqqren. Donc qqleɣ, bien sûr, tineggura, deg mi ḥusseɣ ass-nni, nniɣ-as waqil ur xellṣeɣ ara ayen at ṭaksiyur-nni, deg wass-nni, ad aliɣ kan ar uṭaksiyur, ad d-heggiɣ 3000. Ad n-ṭṭfeɣ akka deg ufus-iw. Akken ad ṣubbeɣ kan, hakk, ṭṭef, ṭṭef akkin, parce que ttagadeɣ ad iyi-d-ifḍeḥ yiwen, ur tettxelliṣeḍ ara, yezmer ad tt-isker fell-i ɣef 30 dinars. Cwiya, telha tuṣṣra. Telha tuṣṣra, voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ taqsiṭ akini, ass-akini, imi tt-walaɣ di internet, nniɣ-as d lɛali ad s-id-teslem. C'est vrai, ṭewwleɣ fell-awen cwiya, azal n 11 dqayeq akini i d-wwiɣ, mais c'est intéressant, d lɛali ad teslem tiqsiḍin am tikini. Ruḥet ad tent-twalim diɣenni di internet, c'est vrai s taɛrabt i tt-id-uran, mais wwiɣ-tt-id akka s teqbaylit bac ad teẓrem les valeurs-agi nesɛa-tent dagi i tmurt n Leqbayel, tuṣṣra, ndeɛɛu, a Rebbi ṣṣra, a Rebbi ṣṣra lmumnin, a Rebbi ṣṣer flan, ndeɛɛu i lɣir-nneɣ, a Rebbi ṣṣer-it, et cetera, et cetera. Tuṣṣra, c'est une valeur fondamentale. Mi ara iɣelṭ yiwen, mačči d afḍaḥ kan ad tessekreḍ fell-as, ay, ay, iɣelṭ, ay, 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 tessekreḍ. Tuṣṣra xir n lefḍiḥa. Voilà. C'est pour ça i wen-id-iniɣ dihna, tuṣṣra xir n lefḍiḥa, neɣ taire une faute vaut mieux que la dévoiler. Parce que parfois c'est par ignorance, par des circonstances, et cetera. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.